Koj txiv, cas ua rau wb quaj zog tau npaum no na los? Zoo no ces wb tsis xav tu qha li lawm yog lawm. Ab tsi na, ces koj ua rau txaus ntshai. Xav ua li tiag. Xav ua li tiag. Wb poob lawm 40, 50 lab, 50 lab. Mus twg nco mus twg ob lub qha ua ke. Lub phab, lub koj tseem hais tias yuav xov no thiab, tsis hais, lawv ua tej no yam tej no ces xij thiab, kawg saib no. Xov rau lawv kab no thiab ces lawv xov ces lawv xov, lawv tsis xov ces kawg saib. Lawv tsis khoom los nrog koj xov tej lawv kab no, lawv kab no ntau npaum. Sab no los ntsis ntxawg ua ces qab ces kev tsheb ces tuaj kiag qhov luaj no, qhov luaj no tim. Kav liam, nws xyab thawj pom me nyuam no tsis zoo ces hnub zoo nkauj ces muaj neeg kheev txog nkawd ces tso pais tus no. Tsis yog, tsiaj txhu mas tsuas thawj pom yog tsis laib me nyuam ces cov tom qab ces tsis laib li. Muab kom tag mas hws cov yau no, tus xyuas me no twb yog thiab. Mas no txhob muab rau ntxawg os, txhob ua ntxawg tug los. Txhob ntxawg tug ntxawg tsis yuav los, ntxawg hmoov tsis zoo ces ntxawg tsis yuav. Wb ua wb tug lawm hnub kom xyab ob peb pom me nyuam es kom muaj peb plaub tug rau. Yuav muab los mas muab kiag ib pab rau seb. Ho yuav zoo cas. Tuaj qab mis thiab los tsis tuaj los tsis tau tuaj. Npaj no ces ntxawg tus ntawd zoo ntawd ces ntxawg txhob yuav los. Thaum hnub muaj neeg yuav muab muag. Cov no ces wb yuav tas huv pab no wb pab xwb wb tu xwb. Wb tu lwm hnub ntxawg los es kom xya plaub tsib tug me nyuam tso mam li muab rau. Mam muab kiag ob niam tub peb niam tub los koj saib nkiag li ces wb muab kiag ob niam tub los ces tau kiag ob niam tub no xwb tiag. Ces ua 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 ces xya kiag ib tug nyuag. Tus thib ob ces hnub nkig npau taws nkig muag tag nrho ho. Nrho li mas nrho hmoov zoo kawg nrho. Nrho li nyab nkawd mas nkawd muag zoo kawg no lawm ob niag neeg ntawd na. Nkawd mas nkawd tsis nyiam xwb os, yog nkawd nyiam nkawd tu mas nkawd cov mas tsis vam tshaj plaws na. Muab ntxhov tus mus ntxhov tus mus no ntxhov ces ib sij muag ib tug ib sij muag ib tug li. Nkawd tej ub tej no ces nkawd yuav twm los pab nkawd saib muaj ob peb tug phaw thiab. Thaum wb los tim ub twb muaj ib tug phaw los ua ib plig os, kuv nco tus ua ib plig nws yog ntxhov tus lawm. Los twb muaj ib tug phaw ua ib plig, nws lam mus pom li, nws twb los yuav xyuas niag hnia tsis pom ces nws tsa tsa ntswg ces nws twb tiag li los li. Ua rau wb mas qaug zog tshaj rau koj txiv lauj. Yog tias ua no ces cia qaug qaug zog li tiag. Lawm os, cas tsis cuab wb zog kiag li os. Tuaj txog mus twm xya lawm ib tug me nyuam tuag mas ua rau ob tug no mas qaug zog tsis qaug li os. Nej puas pab wb qaug zog thiab? Wb qaug zog kawg li lauj, wb tsis xav ua teb li as. Wb mas nquag kawg nkaus tiag, wb mas wb nim ua tej me no, wb ua tej me no zoo zoo no tiag. Es tshuav qhov nyuag no ces wb tseem tuaj kheev ua no has cas. Yog tias nws mus twm no txhob xya me nyuam tuaj txog ib tug me me noj mis no ntshe wb cav nquag kawg, tab sis tus mus twm no pawv me nyuam ces mus me nyuam tuag tib pob ces wb tseem tau muab luag pov tseg ces ua rau wb mas qaug zog tshaj plaws. Tab sis kav liam, kav liam tso es puas chawj, tshuav tus maum tseem nyob es tej zaum tsis yog yus me, yuav tsis nplai es thiaj li ua no, yeej yog tsis muaj hmoo thiab. Yog hais tias yog wb li no tej zaum kuv xav tias tej zaum tsis xiam no tab sis tej zaum ntshe yog tim qhov twg tuaj li ces muab liam tias tsis muaj hmoo tab sis yog puas yog tsis yog thiab. Khuv xim tshaj plaws na, tus maum twm los nco tus me nyuam tshaj plaws li. Kuv tus thaub nyuam qhuav tuaj xyuas tau peb hnub rau hnub no xwb. Tau ua nim no peb hnub tseem nruab nrab xwb, plaub hnub no. Hlub kawg. Twb tias rau tus ces tus no xya ces xya tus no, yog tsis paub muaj xya tus li os. Kav liam. Ua txiv, lus thaub vas qaug zog luam tiag. Ua zoo ua, yog txhob ua phem, tej no twb rov qab mus. Ua zoo ho. Ua kom ua zoo kom txhob hlav, kom txhob tau ua. Koj tsis ua ces hnub puav ces rov qab ntsuab siab tuaj. Maj mam ua, ua kom zoo, ua zoo khawb cov hauv paus zoo, ua zoo txiav hauv paus zoo. Hlub tshaj plaws li tiag tiag. Ces niag maum twm duav ntev ntev no ntshe yeej tsis tshua me nyuam ho. Tab sis zoo kawg mas twb xya lab me nyuam pham tshaj plaws li. Ib yog tim li cas, ib yog qhov li cas lawm. Khib pem ub kiag, qhov pem koj kiag. Ok, kom muab cov niag pov tsua zog pem koj haiv kom ua muaj tso rau seb ntom dhau. Nyuam ntsuab xiab nyuam tsaus nti tab sis mas cov niag pov tsua no luag tuaj saud. Koj txiv, ob hnub ib wb txhob tuaj muab qhov no lob no mas ntshe ob hnub no ntshe mus tsis txeem li. Vas thib 9 rov yav ces tsis los nag no ces hnub no yog vas thib 10 na, ces tsis los nag tiag na. Tuaj saib huab cua mas paub tshaj plaws na, luag hais cas mas yeej yog li ntawd. Hnub ib lawv hais tias vas thib 7, thaum tshav kub sawv tiag zog, vas thib 7 ces nim no ntuj yuav los nag, vas thib 6 vas thib 7 ces yuav los nag no na, ces txhawj ces thiaj hais tias yuav los nag ces ib niag me ntxhais xeeb ntxwv kuv tias, me ntxhais os, sau nplej na, tsij sau nplej, lawv hais tias yuav los nag no na, vas thib 7 ces los nag no ces tsij sau nplej os, nej txhob hlais lawm na, tsij mus sau nplej. Xav xav tias kuv tus laus los hais xwb. Kuv tus laus mas kuv saib xov tooj os, mas kuv hais raws li lawv hais xwb os. Mas tsis los loj yeej los me na me ntxhais na, npaum li me tub nej tsij sau yam sau nplej na. Cov tsis niam sau nplej ces cov tias nyaj tsis los, nyaj lam hais xwb nyaj tsis los na ha. Los nag ua nws hlais tau ob hnub nplej tsoo nag tsawv. Kuv luag luag kuv tias ne, tsis mloog kuv tus laus no hais. Tus laus no mas kuv saib raws xov tooj os. Tub huab cua lawv hais huab cua mas lawv hais li cas mas yeej li ntawd na. Tsis xiam li hos, tsis los loj yeej los me. Ces lawv tias yuav los txog vas thib 19 no na, tsis yog, vas thib 9 no ces, vas thib 9 mas rov yav mas mam li tshav no ces, vas thib 9 nag hmo ces tseem los ntxuj ntxog thiab os. Ces vas thib 10 hnub no ces tshav ntuj nrig, vas thib 10 no hnub no hos, vas thib 9 nag hmo, vas thib 8 peb ua neeb. Yog, yog vas thib 9 nag hmo lawm kuv nco saib xov tooj no lawm tias hnub no vas thib 9 no, vas thib 10 no, ho puas yog vas thib 10 nag hmo li? Paub li, vas thib 9 rov yav ces tshav ntuj no lawv yeej hais ntawd. hnav no. Hu zoo kawg tiag. Tuaj mas twm xya laib me nyuam tuag mas xya wb mas qaug zog tshaj na. Tus no wb cia tsis muaj zog li, yim xav tso txuas xwb tiag. Tiam sis mas koj tso txuas ces yeej tas li thiab. Kav liam lauj. Es yus lub siab xav tau li cas txawm muaj ntsis yog li cas thiab ne koj txiv. Qhov no kuv tuaj muab maum twm ntsia kuv xav tias maum twm no tsis zoo me nyuam ho, kuv yeej xav tau ntawd. Xya me nyuam tsis xav pom lab yam zoo cov niag mis thiab cov niag los ruav ntawd xwb, kuv li muab zeem zeem kuv hais xav tau no cas txawm zoo nkaus kuv xav thiab. Ho tus tod na, tus es xyuas nrab no, tus no kuv xav tias xya me nyuam zoo xwb li no. Wb txhob muab rau ntxawg nkawd os, npaj no. Wb muab es cov twm no rau lawv cov hlob ces koj yeej muab ib khub niam tub ib khub niam tub na. Ces npaj no ntxawg li ces wb pheej muab xyuas xwb na, thawj pom los wb muab tug xyuas, pom no los wb muab tug xyuas no xwb na ces nim no wb txhob muab, txhob muab lawm wb tu cov no kom. Hnab no, ub hnab kuv khuam na. Ub. Teb chaws no mas nraum dhau huv. Wb tu es muab twm tas rau tom no. Wb tu kom ua cov xyuas no tus twg xij na. Wb tu kom muaj ob pom me nyuam tso kom muaj peb niam tub rau wb mam muab rau yawg. Rau qhov tias wb muaj ob zaug no ne, ob zaug no tsis zoo li. Xav xav tej chim mas ces xav muab nce tsheb kom du lug xwb koj txiv. 15, 16 lawm. Ob tug no tej zaum 20 no. Wb twb tsis nco qab faj, wb tuaj wb niag maum no twb xya ib tug no me me ais. No mas koj tuaj no tseem tus zoo nyoos tiag no mas koj tuaj. Koj tuaj no mas yuav pom ib tug. Mas muaj tej qhav no ces wb maj mam dai deev siab deev ntsws. Koj muab muag tas los koj nyob koj no ces lam dai. Dai txog thaum wb tuaj tsis tau tom qhav no lawm no ces mam cia li. Ho yog tseem tuaj tau, mam xyoo puas tom tej yog tuaj tsis tau na. Tuaj nrog twm nyob no, ces koj xya tsis laib me nyuam maum twm. Fab lwm tiam es txhob los ua maum nyuj maum twm, txhob los ua maum Hmoob mus na. Fab lwm tiam los ua txiv xwb na. Ua txiv neej ua txiv twm, txiv Hmoob xwb os. Ua maum twm maum Hmoob ces, maum Hmoob ces tsis muaj me nyuam los luag tsis zoo muab tua noj ces luag hais tias kav liam no na. Ho maum twm maum nyuj ces ob peb zaj xya tsis tau me nyuam ces luag muab yus tua li os, luag tsis yug yus li na. Yog ua li cas koj yug tsis laib koj tus me nyuam, kuv hlub koj kawg thiab os. Hnub no koj plab sau suav. Ces ib ntus saib ob tug no puas xya xwb lauj. Xya tsis laib me nyuam ces yuav tau caij luv lawm. Tsis muaj me nyuam ces ib pom, tawb pom no ces Yog tsis laib me nyuam ces lawv yuav muab yus caij lus na. Ho Hmoob ces txawm muaj tsis muaj los luag tsis muab ua li cas na. Khuv xim koj tus me nyuam kawg, koj tus me nyuam mas pham pham, rau tes rau taw dub nciab tib tug me noob qes dai vias, twb ib tug me nyuam tub na, khuv xim tshaj mus twg. Puas pum ib xyoos xya tau tsis tau yuav, hlub tshaj. Poj tsuag zoo mas ntau tshaj plaws li. Yog koj tsis muab ua ces cov niag poj tsuag no ntom nkawj nkaus ces nyuj tsis tau kev noj zaub na. Koj tau muab ua ntawm wb tuaj ua ib hnub tas qhov no, yeej nom ntsuab xiab. Ces tias pais lwm hnub mas tuaj no, saib lwm hnub thiab lwm hnub tau muaj ib hlis no. Noj su na, nrog kuv tus tau noj su na, tuaj pw teb su, noj qab tshaj plaws thiab. Noj no nqaij qaib txias thiab lawm, qab tshaj plaws thiab. Tiam sis mas paj qab kws sawv sawv kawg. Hu neeb ntawm tub nkawd, ob niag qaib huv plig, tub nkawd muab ib niag rau wb noj. Noj peb pluag, nag hmo noj ib pluag tsaus ntuj, tag kis no ho noj ib pluag, tsam no nqa tuaj noj ib pluag thiab. Ntsev nyob ko na. Koj pom ntsev tom koj? Tsis noj los? Noj tag. Noj na, ib tsoom phooj ywg, ntxim qab kawg thiab tiam sis cas laus lawm noj tsis qab kiag li. Thaum hluas mas ub qab, thaum hluas mas yog zoo no mas ntshe tsau plab, tab sis no laus mas tsis tau hauj lwm li, tab sis mas yog tsis muaj cov qab npaum no mas yog haj yam noj tsis taus thiab. Ib tsoom phooj ywg, xav tsawg zaj los laus lawm, xav tsawg ntxeev los laus lawm. Ib qaug zaug luam tiag hos, luag thiaj hais qaug zaug luam mas qaug no mas thiaj yog tau paub luag hais qaug zaug luam. Muab xav tias Vaj Kwm lawv tseem hluas tshaj yus, lawv twb pais kawg lawm. Yus tseem nyob laus tshaj lawm no ces muab hais yus, muab yus thev dua. Ub, ntshe lawv ntshai peeb yom. Lam tuaj ua tej me teb no kawg tiam sis cas tsis cub yus lub zog kiag. Kuv xim dhau mus twm xya lawm ib tug me nyuam pham pawv mas ib tsis zoo siab li thiab. Ib lub qawv lub siab thiab cas khuv xim lub thiab. Rau qhov tias ua cas tsis khuv xim, khuv xim hos. Yus tuaj tu tej qha no, yus tuaj luaj yus tej qha, tej tsiaj, ua tej qha poob nyiaj los nrau av, ces twb yog xav kom tau thiaj ua tiag, ces khuv xim kawg thiab. Khuv xim kawg. Tsaib no los poob nyiaj, xyoo no los poob nyiaj, poob ua ciaj puag qhov av no twb nrau tas 36 lab. Es tau niag me me dim dhia ntawm ko nkaus xwb, ho niag no tuag thiab. Ub, poob poov loj dhau ces. Kav liam, ho tu saib, tu kuam moj. Wb zov twm ces twm zov wb no xwb ces peb tab sib zov xwb. Wb twb nyob nroog no, wb twb nyob no ces twm ces los nrog wb nyob li no thiab no ces koj ces nyob tias noj cov pov tsuag kawg thiab lauj. Kuv mas mas lam tseeb kuv tab hlub tus maum twm no xwb kuv. Neb tej me qhuav qhawv tsis muaj me nyuam li hlub dhau li. Nws maum twm no lub yeeb yam, lub yeeb yam no los zoo nkaus kiag lub yeeb yam poj niam thiab na, maum twm no. Nws yeeb yam peb khwv khwv mas phaw thiab. Tos nws yug tsis laib me nyuam. Tus no na, tus no thiab tus tom no tej zaum ok. Khuv xim kawg me ntxawg, kuv mas ntsia ua kuv tus me tub ntxawg tsis muaj siab li. Twb tias muaj muag tas nws yeej tsis kam no, tias kom txhob muag tas no. No ces zoo no ces me ntxawg mus tsis zoo ces tuaj ntshe tsis vam li. Mus zoo li koj txiv wb mas tu twm thiaj zam vam. Wb mas tu twm mas vam tiag tiag. Thaum ub mas wb xyov wb cov twm puag nram nyab xais mas kuv yeej nco qab ntsoov tiag. Coob tsis coob mas tsis paub hais li, tus twg yug li tus twg yug li tag nrho. Thaum ntawd tsis tau faib tej me nyuam tej tub tej ntxhais tseem ua loj zom zaws, tseem tiav nkauj tiav nraug tsis tsawv zom zaws xwb mas. Mus txog nram tej tiaj me qhab nrad mas tiaj ua nyab xais na mas cov twm mas pw coob tsis coob ho thaum peb coj tuaj nyob nraum no mas wb tuaj xyuas mas lub kwj ha no pem mas tsis paub hais, cov maum twm mas tus twg tus plaub tsib tug maum twm mas qhov quav mas huam vwb vos mas pes tsawv ib ob hmo tuaj xwb mas xya me nyuam dawb vog tiag, cov twm dawb xwb mas cov me nyuam twm ntsuab xwb mas yug daj zom zaws plaub tsib tug mas. Tsis nug mas plhws ib tug dhau ib tug. Muaj siab tsis muaj siab mas thiaj txawj muaj siab. Es coob coob es twm thiaj tsuj tuag ob tug nco qab. Tsuj tuag ib tug sab nraud, tsuj tuag ib tug sab nraud no. Coob dhau ne, 20 30 tus ne. Los nti ntwg xwb. Es koj yuav nyiaj ces koj muag kiag tej me nyuam zoo kawm ntawv ces koj muag kiag ob tug peb tug tau 20 30 phav npaj, tau xya yim lab, kaum tawm lab, tsib rau lab li siv. Nim no yog ces tsis muaj hmoo li thiab koj txiv. Wb muab wb tus maum pov kub muag tas ces wb ces tsis tau lwm li thiab. Tshuav rau tus xwb as, xav tias ntshe xya no yeej tsis nto xya li. Rau xwb. Ua zog luj luas lauj. Wb tuaj neb tsis mus yos li, neb yeej nrog wb nyob no thiab. Twm mas twm niam tsis mus mas twm ib tsis mus twm. Twm mas ib co mloog lus tshaj plaws, twm mas twm tsis mus nyuj li twm. Peb tug kwv plaub tug kwv los tus ntxhais tseem nrog ua ke. Thaum txij tus ntxhais tsis nrog tus niam ua ke mas tus ntxhais yeej muaj ob tug peb tug me nyuam, lawv mam ua rau ib pab os. Hnub mas luv tsis luv thiab, hnub luv tshaj plaws thiab. Pliag tsaus ntuj thiab, yeej ua tsis tau dab tsi li thiab, nyuam qhuav tuaj txog los tsaus ntuj. Ces nws liaj hav iam no mas koj txiv, ces nws hav iam muab nrau liaj no mas, cas pees tsis muaj liaj mas thiaj ua, yog hais tias muaj liaj tsis ua li yog. Nws nyob nws yug twm, paub lawv tej niag liaj hav iam mas, peb mus nrog lawv hle nplej mas sim neej no mas yog nyuaj tsis nyuaj mas dej tsau tsawv mas li cov nraum ub na, cov nraum ua paj ntsa. Sim neej mas dej mas qis qug xwb. Tej no mas yog muab ua liaj mas ntshe tej xyoo ntuj nag li tej xyoo no mas ntshe yuav qis qug ntshe yog tsis ua nrau liaj li yog. Txhub los ntshe yeej tsis zoo li. Rau qhov tias hauv no yeej ua pas noom ne, dej xees hauv tuaj. Nyiaj mas yog nrau mas yeej tau, nyiaj tsis kawg ib phav ob phav los xwb. Lawm kawg. Tsis muab nrau ntau tsis tau ua mas tsis tau nrau li. Tej no mas yog ua dav npaum no, koj muab nrau liaj mas ntshe sau nplej mas ntshe sau tsis paub tas li. Tau los ua tsis tau los koj txiv, neej ces ntshe tag no li, cia tas li no li hos. Tej no mas yog yuav nrau av los rau mas ntshe yuav nrau pes tsawg av li. Ob lub tej me nyuam lawv nrau lawv mam nrau lawv xwb, yus mas nrau yus tsis laib li. Yam tej neeg tsis zoo me nyuam koj txiv, yawg thawj tug tuag. Yam tej hmoob es yawg thawj tug tuag, ib txhia poj niam yawg thawj tug twb tuag tsis hlob. Coj zoo nkauj tsis zoo, tau muab coj mus puab ncuav no. Hauj lwm txooj, hauj lwm peb txooj thiab, txiav tauj txiav tsawb. Xyov, lwm hmo tseem tuaj me tub, tseg ua ib tug rau kuv kwv lwm hmo tso. Koj muaj no tas koj ua cas no, wb mus txiav tauj ne, ev tauj los. Aib dab tsi los tsis muaj aib yuav. Lawv muaj aib pov yus tsis muaj. Niam lov tas li ncauj zij tas lawm ob peb xyoos no sawv daws. Tsis hais leej twg li. Lauj pov lis thiab, ncauj zij tas li. Nyuaj siab ces sim tuag tuag sim. Ua kiag li uas Nyiaj Tswb mas kuv thiaj qhuas. Hais xim rau ntais hauv lub qhov rooj dai kiag mas, tsis yog ua tiag tiag. Muab no, ua li Nyiaj Tswb ua mas thiaj ua tiag tiag. Tuag tiag tiag. Tuag sim sim tuag tsam puas nyuaj. Yeej rov qab los nyob xwb mas mus xoom. 10 lub nyuag xwb, 14 15 lub nyuag xwb cas los. Neeg cas lub neej no. Tuag sim xwb, sim tuag xwb. Ua ntau yam, tsawb los yuav yuav, kav tsawb los yuav yuav, nplooj tauj, phooj ywg los yuav yuav, tsim nyog li twm los twm tuag tas thiab. Tsis laib twm khwv ib xyoos, tsis laib tus twm txo ntoo yas, luag tej txo ntoo yas ib hlis no luag twb tau txog 20 30 lab. Es yus khwv ib xyoos twm yus twb tsis tau ib tug twm cas no. Nov mas ob hnub ya yuav cas tau nws. Ya tau noj lig dhau. Tej twb txo yus tsev ua hnub ya cas no. Yuav muab nyuj tim muag kuj tsis kam thiab no ne. Ces yam txaj ntau ntau lawm muab tsev es. Ua koj mas tsis tuaj mas thiaj li os. Txiav tsis laib tauj tsis txiav lawm yog li na. Lawm, twb tsis hais tus txiv ev zaub nyuj es thiaj li khw ho, tsis hais tus poj niam ev zaub nyuj es tus txiv ev kawm no lawm. Txaj muag Hmoob pob. Tham yuav li txiv no zoo no xwb. Txiv mas caij tsheb thaim nrov ceg ho, tsheb loj dawb paug los tsheb thaim nrov rhev xwb mas thiaj li pob. Txiv ev kawm ho niam tseem ev cov zaub nyuj, pub nyuj es yuav cas no. Tham kwv tij phooj ywg na, wb tuaj xyuas twm na has, mus twm hlua tseem yug tau ib tug me nyuam phaw twm tseem tuag thiab, tau ob hnub no thiab, chim siab kawg. Xyoo no tus maum laus yug ib tug, tus maum hluas yug ib tug, tus maum laus tus laib ho tus maum hluas tus ces yug tau ntshe nws yeej tuag nws los cas, tuaj xyuas no tuag lawm ces lam khwv ib xyoo dag xwb lauj. Tau cov niag maum twm laus xwb ces kav liam tsuas muaj ntawd xwb, ua tsis tau dab tsi li las. Tham no na kwv tij phooj ywg, muaj dab tsi mam tham dua. Mus tsev lauj, 4 moos tawm lawm, 5 moos lawm. Ua kom hnub twg Lis Su kiag mus suav teb mas tso tseg. Tsis ntev tej zaum los tseem ntev na, 90 xyoo nco tseem ntev. 90 xyoo ces tseem ntev mog koj txiv. 90 xyoo tseem yog 30 tseem tshuav 80, 90, tshuav 20 xyoo lawm koj txiv. Peb yog poj niam ces siab hlob li. Dab tsi yuav yuav ces lawv mas yws kawg tab sis tsis txawj ncav tsheb nyuaj kawg thiab. Mam ev yus mus txog ces mus txog thiab ces tsis hnyav. Hnub no muab tus phwv nyuj khi tim tsev ces tau zaub noj. Thaij no na tsoom phooj ywg na, wb caum ib hnub no, xyoo no tuaj mus no qaug zog kawg li na. Chim siab kawg. Qaug zog luaj. Tsis mob li ib hmab qub li no koj txiv. Tsis yog hmab no xwb. Thaij no nyob zoo rau nej ib tsoom saib os, mam sib ntsib na. Hnub no wb tuaj tom teb no ces nej caum wb xaus no na. Nyob zoo rau nej os, mam sib ntsib.